Endagera nabera chikoni, nabera chikoni, bono bono omomura one ochia ocha, bono ere oria endagera ogenda, naikaransa bono, naganya naganya, egesieri ntigete igo ntaibegeti chabi, naganya, bono nkonya gosaba Nyasaye nkai agenda. Nanarete koirera mosubati omwabo chinyeni okorokwa kanisa. Naboga agenda bono botuko oirera kanisa chinyeni. Namoganya omoerio naeneke, nategesia, nategesia. Bono, bono bwakire, omwana one ocha korwa mwaye, namotebia tata omino tarenge igaa. Bono inche nacha, naika para, nanyora abanto bagocha, inki? Ng'a omonto na na omonto otokire moino agwo. Korwa twabigwa nabigwa inche buna around saa sita, eh twagatebana gochia ere gochia gosianga agwo oranyore omonto nare okarwarete totamaeti osirire gose orwarire mono. Bono twarara mpaka bono mambia. Bono egento kiacha kogera twa twacha komanya egento eke neri ng'a twake nakerwa ri chisimi omokungu one oakerwe ng'a mosubati omwabo osirire lakini oteba naende omonto onde nare okore iga agwo ase tokorwa abwo chinsaga ikori. Otebe tiga agende oo achie korora ning'o ekiagera agang'a ang'e na nka. Ekero aika oo kidogo naria ang'akere esimi ontebie ng'a ntata. Bono naria twachire twarorire ng'a nere. Bono rende kemambia naria twaa mama moka twarenge ase togochachera esimi mama ontebie ng'a omonto arare otokire ase gete akwete. Twarenge na omomura gete ecousin yane twakora ki? Twasoka gocha. Naria twamanya kono toika twamanya twanyora omobere toigete ntoyoigeti ang'e juu ntomanyete tore gokuna mobere kero ase twanyora omobere otokire mpaka eserekari eche. Naye twaika oro, ntorigerereti intwe twarigia omobere korwa far twakora ki? Twaonchoka twaenda gochia ase omogambi arenge. Naria ekegoba ma baba naria acha goteba ng'a sokoro takorete ki? Taraire nyomba. Naboria nore nekeene baba ng'a sokoro taraire nyomba? Nam ontebie. Naye bono nachia gocha, inche nimorabete amagoko aya aye, nachia korigereria okoboko oko kwaye narora ng'a sokoro nere oyoitire otogete aiga. Oyo tata inche mokama oye, tata ominto otorerire ase atambe, tata ominto otobogoirie obogima obokong'u, gaki atokoboria nabamoitete, nonya namba eyemo y'obosoku mbare komotigera, tata okure ogokwa kw'obosoku, gaki tiga batotebi nonya nintwe are goakana, gaki mbare kobuna batotebi torwari, gaki ogaki Nyasae bw'amabera, abanto aba bakorete tata bomene na Yeso ase omosaraba, ogokwa gwa tata gaki baonchoke. Bono twachire twanyora tata ominto arusirie chianga chionsi pi, tabegeti noria namba eyemo. Tata aminie amaboko chimaega naende tabeti nonya ngekoroto amagoro arabete se, ekorekana naretetwe eye, agacha akabekwa iga buna nonya eforest y'emesi, arusetigwe obotambe. Inche ngoteba ng'a eserekari, serikali ambayo iko usukani saa hizi, hii ambayo imekuja hapa, tafadhali tunaomba kwa hiari ifanye juu chini, ipate hawa walitenda hii kitendo.